What would you say if I tied you to the bed and sexually tormented you to death? I'd say that the future was female. Well, that's indisputable. Would it change your mind? I have to go home, miss. Nonsense. Pwy eisiau sianel dyledu Gymraeg sy'n arno ni? Dim ond creu geto i'r iaith. Neitha mae pethau ddigon gwael yn barod. Medde fe, sydd wedi halau fywyd yn ymladd dros eich achub fi. Dim ond gweud i fi. Os yw Gwynfor yn gweud bod eisiau sianel Gymraeg, mae hynny'n ddigon da i fi. Ti'n barod, Sian? Still come with me, you know? Suffer a slow and painful death of misery and disappointment. No thanks. Irresistible force, unmovable object is what I've always loved about life, you know? If I didn't love you so much, I'd never let you go. If you didn't let me go, I'd be unbearable to live with. The men who kicked me out leave me broken and toothless on the streets. At least that would be my decision. I bloody hate Wales. Mi canlyniadau'r etholiad hefyd yn siom mawr I genedlaetholwyr yng Nghymru a'r Alban. Methodd arweinydd Plaid Cymru, Gwynfor Evans, gipio sedd Sir Gaerfyrddin, wrth I ymgeisydd y Blaid Lafur, Dr Roger Thomas a'i hennill, gyda mwyafrif o dros 2,000 o bleidleisiau. Wnaethon ni'n gorau, Sian, fach. Dyna brif benawder newyddion. Lwcus fod y dad yn ma, na gyd wedi. Yn dilyn y tywydd, bydd Richard Williamson yn tywys ar daith trwy'r ail holl gyneuoch i'r grandawyr. Ond yn gyntaf rhaglen yn y tywydd. Chosen a great time to go back, haven't you? I know it's hard. But didn't you tell me once that politics was for living and not teaching? I might have. But evidently I've adjusted my position since then. I still love you, Ish. But not enough to stay in London with me. I can't wait forever, Davy. I know.
Mae Cymru'n wynebu'r crisis fwyaf yn hanes yr rhan fwyaf ohono ni. Mae methiant datganoli, gwendid y blaid ac antur newydd Margaret Thatcher yn teimlo fel y gwacter erchill sy'n dilyn marwolaeth. Fel teulu sydd wedi dioddau colled fawr, mae perygl y bydd rhyw barlus emosiynol yn gafel am beth amser wedyn. Allwn ni ddim fforddio i hynny ddigwydd yn achos Cymru. Nawr yw'r amser i gynnywyllyn newydd ddod â gweledigaeth newydd. Neges fydd yn cyfuno sosialaeth a chenedlaetholdeb. Neges glir sy'n wrthgyfalafol, yn wrthbrydeinig, ond yn iawn i ni'r Cymru. London School of Economics. Mi o'n i fod am Gymru. Diolch i chi, Enid. Bron di cwpla fan hynna. A fydd e fel pen mewn papur fel ych chi'n gweud fe. Da fi mewn yn y disgwyl y de na o'na chi. Cerwch chi mewn ar gael... Ti wastad wedi bod yn fwy dewr na fi. Risgo gyrfa. Colli mewn o ddeallus yn dy garu di. Mae Llundain wedi bod yn lle da i gwato. Heb Isabel, fyddwn ni wedi marw o grwydd. Mae'n bod mwy o le na i gwato, ond dim eisiau bod yn Llundain i dim yn eog, di fi. Ti wedi gweithio bod eisiau brec arni? Sa di gael cyfle to? Mam wy'n iawn. Nag ydym. Ti'n disgwyl fel sydd ti ardrengi. Oedd y penwthnos bant yn ôl y neis yn ei byd o les i ti a Philip. A os dim esgus ydych chi nawr bod y carna fel pen mewn papur? Sori, Defi. Wedi ngofio os ti'n cymryd siwgr yn dy de. Just llath. Reit. Defi eisiau gwybod, os ti wedi darllen y bamffled na nath ysgrifennu? Pamffled? O! Na, sori cael cyfle to. Ond fe nai. Ie. Allennes iddi. Bydd dy dad wedi cytuno yn y lot o'r pethau ti'n ei gweud. Bydd e'n browd iawn. O, mae'n neis cael ti'n nod iddi. Siwta ti? Datws o Sir Benfro, cig moch o Sir Gar, digon o stamp sy'n gysylltu Cymru efo gweddill y byd, a... Rai gorgeous, sexy sy'n dylio yno. Be di ti? Fi'n good. Heb law bod ti a Steffan di perswad yng ngwr i join o Rebels, to. Ie, fo na. Ond mae digon o waith fan hyn. Heb bod ti'n gael y fant o nôl ymlaen i Gaerdydd am piss-up sy'n masqueredo fel cyfarfodydd gwleidyddol. Dyna beth dyn nhw. Gwastraff amser i nhw. Os dim byd fan ni'n newid, ond y ti o'r Messiah newydd chwaith. Mon yr un hyn, Davy Lewis. Croeso nôl. Andy! Wyt ti'n cadw'r chainsaw yn y boots o'r fod? O ie, drws nesaf i'r cyrff. Rhywbeth i fedwyddi o'r Gymru newydd. Gynnu ni gontact. Oedd y storman yn chwarael. Oedd helpu rei o'r ogia yn ôl y 60au, jelly. Dwi'n gwybod sy'n rhoi dyfais at ei gilydd. Mae gen i gontact sy'n supplyio. Faint o'n eich chi si? 3 na ni. Di cwrdd yn barod, gybarod i symud. Be ti'n gynnig ta? Rhywbeth gwell na stigo cwpl o wires i gefn cloc larwm. Y challenge yw creu mudiad sosialedd newydd. Mudiad torfol sy'n apelio at galonau a meddyliau pobl. Pobl sydd wedi cael eu hanwybyddu a'u camarwain am rhy hir. Mae'n ogia dwi'n nabod eisiau bod lot cryfach na siop siarad arall. Ti'n meddwl y dyliau ni o leia sefyll ochr yn ochr ar ymgyrchoedd bomio a llosgi? Nid mudiad cudd i ni. Allwn ni gyd ymdeimlad ar ymgyrch losgi, ond ddim yn rhan o ni. Ond nhw fydd y bobl fydd yn tanio dychymyg. Beth yw gwerth ychymyg os yw'n mynd i ladd pobl ddiniwed? Bydd ymgyrch fomio yn ennill Pennod i newyddion am sbel, ond ddim fel na mae ennill ar y fel. Os ydyn ni eisiau newid, mae rhaid ni roi'n ffydd mewn pobl. Os dim fath beth, a quick fix. Be ti'n neud efo'r coc oen ma, Steff? Gwneud rhywbeth sydd o fydd i Gymru rhywbeth dipyn mwy adeiladol na dy ego trip di, da?
Wel. Pwy sy'n meddwl? Di ddyfaru yn stuff. Cwyled i fi. Does na'n byd gwaith na gorg stropio, dwi'n gwybod. Ti'n aros? Neu ti'n mynd? Aros. Two of the holiday cottages burnt have been in isolated positions. At first, there was no evidence of arson, but when the fourth cottage caught fire this afternoon near Pwllheli, there were signs of forced entry. There have been rumours for some time of an escalation in the campaign against Anglicisation of Welsh rural areas. Dwi'n fwy o weithredwr na rhan fwyaf ohonych chi. Wedi torri'r gyfres yn amlach na wedi torri top wy. So wy'n ddigon hapus I weld tai yn mynd lan yn wenfflam. Ond mi gyda defi ar hyn, gadwch i'r llosgwyr losgi. Yn lle ni am y tro yw ar y strydoedd, ar blatfforms cyhoeddus, a flaen y camerau. Yn job ni di canolbwyntio ar boblogaeth y cymoedd a'r dinasoedd. Mobileisio barn, trefnu protestiadau torfol. Ydy pawb yn gytun? Byddi di'n rhydd I ddod I weld y tŷ yn hewl y coleg, prama? Siwr o fod. Gred. Dyw Philip ddim yn gwybod. Sa'n moyn ddefo bod. Does neb yn gwybod. Dwi'n teimlo mor euog. Dwi'n disgwyl babi. Wy'n disgwyl babi a sa'n caru Philip. Blismin crwcs ar wasg fydd yr lle mae'n cau. Mae ta pawb I gwtch bach. Ti'n ysgol yn dda, yn amlwg bod ti yma brio to. Yn car yn fysi. Ti'n marad?
the attacks are aimed at Conservative Party targets in Wales. The South Wales Echo received this message today, saying simply, Mac is alive and burning, postmarked in Gwent. We've invited you all here because we can expect a heightening of the propaganda campaign accompanying these terrorist incidents. We want to keep you fully briefed. Use us. Mae da ni theori beth yw'r chain of command. Bloody hell. Ellis Thomas. Un o brains di ôl y peth. Na beth ni o recno nawr. Dyn ni'n y Western Mail ddim wedi cysidro rhywbeth fel yna. Mae da fe links gyda'r Welsh Socialist Republican Movement a mae'r heini. Reit yng nghanol y cawl mae garantia i di. Gistel yn nhw alw hunain yn Welsh ai o'r e ddim. Codi trwbl ochr hyn i'r dŵr. Ti'n dechrau deall i nawr? Odw. Deall yn iawn. Dyw un ddim yn iawn, Sian. Wi ddim moyn ti yn heol y coleg. Ond mae fe'n mynd trwyddo, subject to contract. Wi ar yn ail survey. Phil, wi ddim moyn mynd na. A sa'n gwybod os wi moyn symud i unrhyw le newydd gyda ti. Ti ffili aros ym Pen Talar am byth. Wi jyst mewn llonydd i feddwl beth y drodd. Ar unig lle wy'n gallu neud na yw yn Gaerdydd. O, na fe, reid ti at Defi, na beth ti wastad yn neud. Wy'n cynnig bywyd dechrau ti. Fydde hynny'r merch y cyfyrddin yn jwmpo y cyfle i fyw yn un o'r semis na, a digon o arian yn y banc i neud fel... Wedi wrtho ti mewn iaith ti'n ddeall. Ha? Wi ddim moyn e. A sa'n gwybod ar hyn o bryd os wi moyn ti chwaith. Mae rhaid gweithio'n galed i gadw priodas dda, nag e gadael bob whip stitch o. Ddim nawr, man, please. Smoredig bant i Gaerdydd yn mynd i helpu ysbosib. Ffona chi'n ysman. Ti'n mynd i garw'r babi? Sa'n credu lle gael i wared e. Ond os ni'n ifancach falle... Ond os ni'n ei gadu fe, sut allai fyw gyda dyn wi ddim yn ei garu? Ti'n siŵr bod ti'n mynd i garu fe? Sa'n credu bod fe eriod wedi garu fe. Nes i banico. O'n i ofyn fyddwn ni'n diweddu lan fel rhyw hen ferch yn gweithio yn y banc a mae'n gytra bob nos Wener stwff o Turkish Delights flan teledu gyda 2 gath dew. Ti'n farus? 2 gath? Dwi'n iawn dylsyn i roi un i ti. Yn credu bod eisiau un arno. Ti wedi clywed wrth Isabel? Na. Ffindo ni ble a gyda phwy i ni fod yn y pen draw. Falle. San! Doug! Ti'n dod yn bell i wneud y siopa? Wy'n aros y defi, gael tym bach o newid air. A dim ang ar dydd? Odi, ti'n mo'n gwybod? Na. Odi Philip ma da ti? O'n i ffansi brec fach. Ti dad yr un wagen, wy'n colli count nawr. Neb nawr, na. Treni bod ti a Defi wedi gadael pethau lusgo mlaen. Wedydd he ddim, ond mae fe'n gweld eisiau di. Mi'n gweld eisiau fe fyd. Ond pa'i gweithio fe bod ni wedi cwrdd mae heddi. Am? Wi eisiau cysylltu, ond yn yn amser ni hunan. Pan fydd yr amser yn iawn, wy'n addo. Doug! Phone call for you. A bydd e naw? Pawb yn nabod ti? Gwaith beth yn stopo. No. Ffôn rhi ffôn ni. Os ti eisiau rhywbeth, ffona. Reit. Watcha bod e'n edrych ar ôl i na. Ddim yn ei feddwl. Watcha i gefyn e'n y gyd. Ffona fi. Lot o waith dros barchu.
Gewn ni wared rhaid ni gyd. Diolch, Bill. Ewn ni'r campuses coleg, a lan i'r cymoedd. Gwent, bob man ymwyl blaid wedi gael pobl I lawr. Helo? Ti'n jocan. Pryd? Mae hyn o fod yn noswaith special I ti o fi. Rhain o'n am pryd, cariach di. Gwynfor yn mynd I ymprydio. Achos yw ti'n Thatcher am y sianel. Wedodd e'n eithwr wrth bwyllgor gwaith y blaid yn aber. Gesture, ia. Mae Fred Francis a ryw yn pryd byth a bydd Gwynfor yn dilyn siampl I fab yng Nghymru. Yr pwynt, na gyd gesture hyd at farw. Mae hollol o ddifri. Mae'n bwriadu metharu ei hunan. Am ba hyd I chi yn barod I ymprydio? Dwi'n dweud mod i'n mynd I ymprydio nes bydd y Llywodraeth yn ildio y polisi hwn. Mae'n rhaid I ni gael gwasanaeth teledu Cymraeg. Ond os na fydd y Llywodraeth yn newid I farn, mi all hyn I fynd ymlaen am beth amser mae'n mynd I beryglu iechyd chi a ydych chi wedi cymryd hynny I ystyriaeth. Rhaid y mod I. Dwi'n fod yn meddwl am hyn amser nawr. Ac dwi'n gwybod beth all fod yn ganlyniad i'r peth, ond mae'n rhaid bod yn barod I wynebu hynny. Cyfle ola I ddod nawr. Mae hatma ganddi Cymru. Chwildro, da ni angen, neud sianel dyledu. Dim reswm pam na all y ddoi beth fwyd yr offer I momentum. Ie, ond mae hyn yn clymu popeth at safiad un dyn. Mae Difi'n iawn, fedrwn ni fanteisio'r y ffocws newydd yma. Fath ar arwisgo 69, corddi ymateb. Gwynfor ar ympryd, tai haf ar dan, mae Cymru'n deffro eto. Fydd Llundain yn dechrau cael cathod bach. Beth yw hyn? Ti'n cofio mwar? Sut wyt ti? Iawn. Steffan, efe? Ie. Lleici. Helo. Heia. Mae'n well bod Steff a fi ar wahân achos bod ni'n wariniaethwyr. Mae'r cops wedi dangos diddordeb. Pam? Be chi'n neud? Dim byd. Nhw sy'n ffili gweithio mas pwy sy'n llosgi tai a pwy roedd y bombs na bant yn ddiweddar. Ni'n un o'r grŵps ar y radar. Ydych chi'n rhywbeth I gwata ta? Mae hawl y ti brotestio, Defi, ond byth gyda bomiau a drilliau. Fi wedi dysgu'n wers. Ti'n gwybod ni am allan neb? Ni eisiau gwiriniaeth. Ni eisiau reolaeth yn nwylo gweithwyr Cymru. Ni eisiau sosialaeth. Ni eisiau chwildro! Mae eisiau'r hyder I fyw yn wahanol. I dorri oddi wrth yr hen batrymau. I ddechrau o'r dechrau to. Rhaid yw sianel Gwynfor. Na arian newydd Thatcher. Na dogma llafur. Ddim yn mynd I newid ein byd ni. Rhaid I ni wneud hynny dros dyn ni'n hunan. Edrych trwy ffenestri newydd. A cam I mlaen i'r byd gwell I ni neu haiddi! I was born in a Dublin street where the loyal drums do beat. Loving English. A siwm ar hen ferch ar 2,000. Mae'n brwd iawn o'i brawd I ar hyn o bryd. Mae'n rhaid I mi fynd, neu fyddai'n difos I erbyn y bore. Oce, hwyl chi oga. Hyd y mynd. Come out, you black and tans, come out and fight me like a man. Show your white so you will handle. Be fo'na? Ti'n dan y twllwch? Gweli ti eistedd lawr. Mae rai fi weithio ti. O. Ni'n mynd I gael babi. Be?
Wi'n feichiog. Wel, gwed rhywbeth y diawrdol. Yellow! A few Welsh people who appreciate the wealth of their own unique civilization. Most of them are content to stand aside while it's being destroyed, living their own comfortable lives undisturbed, pursuing the even tenor of their ways with no effort to help their land in its days of need. On the mark. Profi bob dim dwi 'di ddeud. Pobl barchus yn chwarae fo politics beryglus. So nhw'n cachu yn ansa rhywun yn deud bwth yn nhw. Chwarae, na i gyd ydi o. Ti'n gwybod hynny, dwyt? Chdi ddyle fod yn arwain y grŵp, nid Davy. Ti'n mynd abrig ystod â fi. Na, dw. Ond dwi'n gwybod bod chdi'n gystal dyn efo. John? John? Fi 'di colli'r babi.
Dim gair am hyn wrth Philip. Na, mam. Na. Ti'n addo? Addo. Mae'n caru ti mwy na neb yn y byd. A fi ti. Hei! Lle ddiawl ti di bod? Pam, beth si? Maen nhw di ildio dyna beth sydd. Nhw? Llundan, mae Whitehall yma gyda newid i meddwl mae Gwynfor di ennill. Mae hat mae ganddi Cymru wedi colli funud fawr a statws Merthyr. Mae'n fuddugoliaeth o ryw siort. Buddugoliaeth? I bwy? I Gwynfor ac i amgyrch y sianel. Rwtch, buddugoliaeth i'r sefydliad Saesneg. Yn rhannol, ie. Ond mae'n dangos beth oedd bygythiad, torcyfreth ac anarchy yn gallu ennill mas o'r bastards. Ond mae hyn yn difetha'r siawns o wrthryfel ar y strydoedd. Mae'r cyfle wedi mynd. Mae gwrthryfel yn dal yn bosib. Mae'n job ni o hyd. Ond bydd rhaid ni weithio lot caletach. Sut da ni'n mynd i ymateb? Yn yr unig ffordd fedrwn ni. Mae rhaid i ni droi at plan B. O troi Caerdydd mewn i Belfast neu Derry, efe? Pai bod mor bloody naif, lleici. Mae hwn yn fudiad i'r miloedd. A nid i graw bas i mae'n wares soldiers. Siop siarad arall. Na'r unig ffordd. Os oedd ddim yn digon da i ti, ti'n gwybod be allu di wneud. Mae'r boi'n llwath. Da ni wedi gwastraffu misoedd ag i be? Yn disgwyl i Lundan roi sianel dyledu i gadw'r elite breintiedig Cymraeg yn hapus. Twll i tina nhw. Dwi wedi gwneud y newis i, Steff. Wyt ti? Did you see my cock oen oedd o? London School of Bloody Economics. Rhaid i bopeth lan se ti'n dod nôl atau. Fi si ar fai. Yn priodi mewn i ryw freuddwyd o'n i'n mynd siaro. Dy freuddwyd di. Ond ti'n siarad unwaith. Unwaith wylle, ond ddim nawr. Golles iddi rolau ar hyd y ffordd. Mae'n rhy hwyr i ni, Phil. A wi mor sori. I ble mae'r oes mae'n mynd â ni, Defi? Ife fi sydd wedi ffeili? Yr oes i ar fai, mam, nag eich chi. Chi wedi gwneud popeth gallech chi. Poor dad. Workers' Army of the Welsh Republic, the Celtic International Brigade, MAC, have all claimed that they planted the recent bombs. But one movement seems to be doing all the public talking, the tub pumping. The Welsh Socialist Republicans, all the usual suspects, but there are new faces, all popping up somewhere in the WSRM network. There's a couple of class war activists, there's a London anarchist connection to the Cardiff group. We'd appreciate all the help you can give us. Thank you. Mae'r bom yng nghwmni Dennis Thatcher yn Stratford yn newyddion drwg yn ei gyd. Pe mae ffai yn dechrau cico ti ne, mae rhaid i ni shifto. Mae'n chi'n disgwyl byddwch chi'n arresto? Llond cawr, bastards, os ble rhaid. Os mae hogan yn fydd i, fyddai'n gorfod ar y beintio'r stafell ma'n binc. Fi a Sian i'n gwybod ta bachgen ni'n mynd i gael yn dini e. Ti'n cael yw'r gath na fwyd ti'n ngharu i. Ora,
A pai bon hwyr? Ti'n o'n iawn. Lle mae o? Dechrau di hebddo fe. Wel ydi wedyn, oce? Beth iawn ti'n neud, ma? Mae Iolo mas yn barod. Ie, o'n i jyst yn gadael nawr. Rhaid ni sort o trefniadau rally troops ar hefyd. Mae crowd yn dod lawr o Glasgow, boys Celtic. Bydd yn dda sy'n ni'n rhoi lle nhw dros y penwythnos. Ei, le ti'n mynd? Am pisiau. Dewi. Ers pryd? Ers y ti golli'r plot. Mae'n gorfod digwydd, Devi. Ti a fi di dechrau o'r un lle, ddylen ni fod yn dala ar yr un llwybr. Ddim y llwybr na! Sa'i moyn i ni beryglu bywyd. Dim un bywyd. O, be ti'n mynd i wneud, Devi? Rhaid gyda cops. Snitcho. Os oes un bom yn gadael y tŷ yma a lladd un person bydd y mudiad wedi benni. Wedi ei fradychu. Ti sy'n brydychu'r mudiad. Ti yd y deip. Ddim fi. A ti'n gwybod ni'n iawn. Fan hyn, mae'r brad, Steff! A mae fe'n stopo nawr! Ti'n rhy hwyr, Davy. Lot rhy hwyr.
Gwe bod ti ddim yn gyfrifol am hyn, Defi. Gweithai. O'n i'n gwybod dim am y bombs. Wir i ti, mae rhaid i ti gredu fi. Ti oedd popeth iddo fi. Am flynyddoedd, ti oedd Iesu. Alle ti fod wedi stopo fe? Alle ti fod wedi stopo fe? Ti wedi gadael fi heb neb! Der ydw fi. Un cwestiwn. Y ffrwydro neithwr. Ti'n rhan ohono fe? Nagwn. Wir i ti wy'n addo. Reit, neithwr, y ti gyda fi i'r oriau yma. Rhannu potel o blonc. 2 hen ffrind yn cwrdd lan wedi'r holl flynydde. Cael meddwad. Deall? Ti'n un o'r 4 mae'r cops eisiau tynnu mewn. Mae'r fug shot i lan ar walydd incident room Llanrymni. Fi ddim yn dilyn y peth yn fisiodd. Watch o'r cops yn watch o chi. Trial gweithio mas os o'n ni gyda ti neu beido. Pam mae Francis wedi gweud rhywbeth cyn nawr? Come on, Davy! Di ddim di siarad yn flynydde. Sut o'n ni fod i wybod bod ti ddim i wneud ar bomiau? A be fydde ti di wneud? Gweithio'r cops bod fi'n informo'r gweriniaethwyr i ddial arnau? Ti'n credu Nelen eisiau byth? O ddigon o reswm dy ti? Wi wedi dyfrydych chi di unwaith? Bydda eis i ti am awen flynydde nôl. O'n i'm yn gwybod na! Na. O'n i'n gwybod bydde Pen Talar byth yn gallu neud rhywbeth. Bydd yn gallu nafu neb.
Does dim byd all newid yn cred ni bod eisiau gwneud popeth sy'n bosib i achub dyfodol yn iaith a'n cymunedau ni. Ac i rheini sy'n meddwl bod ni, y terfysgwyr, nawr yn amherthnasol. A bod Gwynfor a'r blaid wedi dangos bod yna ffordd arall ar ôl ennill buddugoliaeth yn erbyn Thatcher a Whitelaw. Nid buddugoliaeth fawr oedd hi. Fydd yn help i ddofi Plaid Cymru a'r intelligensia Gymreig am flynyddoedd i ddod. Fydden nhw'n anghofio am gyflwr echrydus a wlad yma, am y werin a'r bobl gyffredin sy'n colli eu bywoliaeth a'i dignity dan Thatcher. Achos fydden nhw, a'r intelligensia gwladgarol smug, yn fysi yn neud rhaglenni, yn dathlu lle yr hen iaith yn y byd modern yma. Mae brwydr nhw drosto am sbel to, ond nid ymrwydr i. Mae rhaid i rywun fod yn fwy arwrol, fwy eithafol, a mae rhaid gorfodi pobl i gymryd ochr, i ddewis. Mae rhaid rhoi carchar a gwad a merthyron i'r genedl ma to. A dechrau te, Mr Lewis. Pam cwmdi? A beth allwch chi gyfrannu at yr ysgol myre?